Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fuller ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 24 Mac 2021. Batang berita, pengawa ngaga projek jalai alun beguna bendar dikena ngubah tikas pengidup rayat lebih agi sida ke diau nebing sungai. Kebuah pia ku iya, Sapit Kepala Menteri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing madah, tebal agi penyampau rayat di nengeri tu mayuh diau ba tebing sungai. About 65% of Sarawak population is located around this region. Because of that, we need to build more roads within the lower region of our rivers. More roads mean more bridges need to be built when the rivers are at the most at the widest size, I mean width. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nasih tanah projek Jematan Batang Lupar di Sebuyau kemari. Tan Sri Datuk Amar Doktor James ti mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal madah, agi bisi 11 iti jematan besai ti patut digaga sepemanjai jalai nebing sungai. Ku iya jematan nya mesti digaga ngambi ke tiap iku rayat bela ngasai ke pemansang. Berita diterus enggau penemu mensia mayuh sentang projek Jematan Batang Lupar ke digaga enggau ungkus 858 juta ringgit. Mensia mayuh maya dirandau madah ke diri berasai lantang ati meda pemutus Perintah Sarawak ngaga jematan 5.1 kilometer pemanjai nya ti enda dianti sida ke nyau ari suba. Kini tu kami di penuduk di Mambai sama wakil dari Sungai Ramah, Galiung, Raba, Sebuyau endang mau nangga jematan mau dipulah sida di pihak kerajaan Sarawak dalam masa yang terdekat tu. Kedekat tu kami endang endang siada masalah dengan jematan endang mau endang semua setuju mun kami mesti piri ada susah sikit mau jalan mun jematan tu siap ila kami bejalan pergi sini sini pun senang ja siada ganggu agi mun kami mesti piri maki cuaca mun musim landas gelombang besar um maki piri pun siapat bejalan kami ada jam sikit siapat sini sini mun piri mun ai besar gelombang besar siapat bejalan ja. Saya amat gembira kerana jembatan ini uh, dipulah pada kita hari ini lah, start pada hari ini. Uh, kemudahan untuk orang kampung. Orang kampung pun rasa gembira uh, oleh kerana yang dulu-dulu kami orang di sini pakai perahu membuat barang seperti buat rumah. Uh, jadi apabila jembatan ini sudah siap, petani pun senang berulang alih. Uh, jembatan ini yang amat penting ya. Sebab sungai ini yang dulu pakai perahu tambang, pakai buat tambang dan laut pun apabila laut bergelora susah nak pergi ke seberang. Jadi apabila jembatan ini sudah siap, rakyat pun rasa gembira sebab kemudahan yang amat penting untuk pengangkutan di orang petani dan orang nelayan juga. Memang gembira lah seluruh kampung, seluruh Sarawak pun memang untuk rasa gembira kerana mendapat jambatan tu untuk menembusi kawasan uh, untuk pergi uh, menyeberangi Triso sebab uh, jambatan tu lah untuk menghubungi uh, perhubungan untuk kita pergi ke Miri, Sibu, Bintulu, macam ni lah. Nampung isi berita, servis farmasi drive-thru klinik pengerai Tudan udah berengkah dikena. Projek tu digaga enggau ungkus RM80,000 ari Saup Rotary Club of Miri Old Town enggau Advocates Association of Sarawak Miri kelimpah disukung Palan Servis Dun Senadin enggau Upis Pengerai Sitak Miri. Penembu projek tu digaga ngurang ke penyekut mensia mayuh ke beambi ubat ba kliniknya. Sebedau tu, urung 700 iku tauka nyentuk 1000 iku datai berubat ba kliniknya dalam sehari. Menteri Perengka Pengangkut Negeri Sarawak, Datuk Lee Kim Shin dipebasa bejadi ke penembu projeknya kena hari Satu tu tadi. Berita di Miri, 9 bengkah projek meresi serta ngelasi Sungai Benong diaduka di Sitak Miri. Projek ke berungkus 10.4 juta ringgit tu digaga ari Sau Perintah Sarawak enggau Perintah Besai. Projek ke dipelabak tembu bulan Julai 2021 tu bakal ke diayan ke tu. Dulu agi ari tu, Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ti mega ADUN Senadin Datuk Lee Kim Shin bisi ngabas beberapa bengkah endur ke suah ampuh ai baka di Tudan, Permai Jaya enggau Desa Senadin kemari. Penatai iya maya tu deka meda kediri kebuah penusah ampuh bah ngenyit ke suah nyadi ba endur nya maya musim ujan. Nampung isi berita, Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni udah nemuai ngagai Kampung Bukit Bom alai maya nya iya nyuaka geran RM5,000 kelimpah RM50,000 agi dikena ngaga baru perabung balai mensia mayuh menua nya. Nangkan ke nya, iya mega bisi nyuaka geran RM3,000 ngagai Komiti Raban Orang Indu Gereja Saint Michael Batu Niah kelimpah ngemendarka peminta gerija nya ke bukai. Iya mega bisi meri geran RM5,000 ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Rumah Tambi. Berita di Mukah, Adun Telian Yusip Noch Balo bela enggau 1,134 iku raban terabai menua ngambi tuchuk vaksin Covid 19 ungkup dos kedua ke diatur di Sepital Mukah berengkah 19 nyentuk 22 Mac tu tadi. Yusip Noch maya dirandau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS udah ke nerima tuchuk vaksin nya kena Hari Satu tu tadi, sekali agi minta rayat Sarawak ngerejister nama ngambi tuchuk vaksin Covid 19 baikka nengah aplikasyen MySejahtera tauka ari pom ke bisi disadung. Saya menyeru kepada masyarakat terutamanya penduduk-penduduk di negeri Sarawak untuk mendaftar dengan MySejahtera ataupun melalui borang yang telah pun diedarkan kepada anda semua untuk divaksin dan mengambil vaksin COVID-19 untuk kesejahteraan kita di Malaysia dan di Sarawak khususnya. Kelimpah ari nya, Pegawai Ejensi Nagang Penyalah Bekenaka Dadah Menua AADK, Pelilih Mukah Felinora Joseph maya tu mega ngarapka mensia mayuh ke bukai enda nangi ngambi vaksin nya. Syukur pada hari ini saya telah mendapatkan vaksin kedua untuk COVID-19. Terima kasih kepada pihak kerajaan. Dengan ini saya menyeru agar semua masyarakat jangan takut untuk ambil vaksin. Kita jaga kita, stay safe. Kopral Zainal Laili ari Indu Opis Polis Pelilih Mukah maya tu beterima kasih ngagai perintah ti meri sida peluang nerima vaksin nya. Alhamdulillah saya selesai untuk vaksin peringkat kedua dan saya menyeru kepada kawan-kawan yang di luar supaya bersama-sama untuk menerima vaksin dan sekali lagi saya mengucap terima kasih kepada pihak kerajaan kerana memberi peluang untuk kami terima vaksin kali ini. Tuai Opis Bomba Mukah Azman Hanapi semaya dirandau bela sepenemu ngarapka mensia mayuh anang enggai ngerejister nama ngambi vaksin Covid 19. Kami sebagai rakyat Malaysia mengucapkan terima kasih kepada kerajaan Malaysia kerana telah memberikan kami vaksin untuk melindungi diri dan melindungi semua. Jadi saya harap janganlah kita takut dengan vaksin. Jadi supaya yang belum mendaftar vaksin sila berbuat demikian di dalam MySejahtera. Agi bekaul enggau vaksin Covid 19. Rayat Sarawak lebih agi peranak rumah panjai enda ibuh takut tauka nangi ngambi vaksin Covid 19 ke endang udah ditemu likun. Raban terabai menua enggau sida ke udah nerima vaksin nya ba dos kedua di sitak Kapit kena Hari Satu tu tadi bela sepenemu minta mensia mayuh ngerejister nama ngambi vaksin nya kelimpah enda ngemanaka petenah bejai vaksin Covid 19. Sapit Residen Sitak Kapit, Galong Luang madah, vaksin nya ukai semina beguna bendar ngagai diri empu tang bela nentuka pengelikun bala mayuh ke bukai. Lalu enggau tu aku kira ke ngasuh bala kitai mayuh lah sama enggau register kena suntikan vaksin laban suntikan vaksin tu manah ke pengerai kitai kediri empu lalu pia mega ke pengerai bala mayuh ke begulai laban tu keperluan kitai semua. Pemesai Opis Pelilih Kapit Cherry Sologo Sabut maya dirandau mega madah, udah ke nerima vaksin nya diatu iya berasai andal sereta enda tentu nangi maya bejalai kelimpah semampai ngemeratka SOP nagang pengelekai Covid 19. Nyadi enggau tu aku minta semua bala kitai anang irau sekali-kali lebuh utai tu enda sigi manah deh laban nyaga pengerai kitai, nyaga kitai empu, nyaga family kitai, nyaga masyarakat. Laban ti kitai takut jangka aku iya tau. Meri meri pemedih meri penusah kitai lah. Nyadi. Kelimpah ari nya, Temenggung Tan Kian Ho bela mai mensia mayuh ke bukai anang enggai ngambi vaksin nya maya datai ba gintir diri nangkan ke tu ila. 我没有没没有决定什么什么也是很好，我呼吁全部的人民要要 register register injection，这个没有什么，这是对大家好的。 Maya tu mega, Pegawai Tadbir Opis Pelilih Kapit Bidah madahka iya nadai ngasai ke penanggul bukai udah ke nerima tuchuk vaksin COVID-19. Jadi so far aku yang ni kali kedua aku jintek nun aku pakai sehat, aku jinun nun. Jadi sekali lagi wakil Minitam, Lim Lim Hitam mendaftar untuk mendapatkan vaksin ini ala Lim Hitam sehat, Lim Hitam selamat. Okey. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 140 kes positif COVID-19 lalu semua penyampau kes nya diatu manggai 14,514 kes. Penerang Media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, Madah, Pelilih Kapit kemari ngerikut 52 kes, lalu ditangkan 1036 kes, Bintulu 27 kes, Samarahan 5 kes, Kapit Serikai Ngau Julau belak 3 kes, Kuching Mukah Limbang Ngau Betong 2 kes, Bau Bukit Mambong Ngau Meradong sama siti kes. Kelimpah ari nya, tiga itik kluster ditukuka nadai agi ianya kluster Nanga Lijan, Julau, kluster Univista Samarahan, ngau kluster Kidurong 2 Bintulu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai aku Crispin Fowler ngau bala kru Bulletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.